En la famosa serie que se ha puesto muy de moda debido a la reciente partida de la reina Isabel II en Inglaterra, The Crown. Is een serie die heel bekend is geworden door het heengaan van de koningin van Engeland. Hay una escena que captó mi corazón. En is een scène die mijn hart veroverde. Porque ilustra perfectamente lo que Dios ha hecho con sus hijos. Want het illustreert wat God met zijn kinderen heeft gedaan. La ex reina Isabel II está en una encrucijada. Ex-koningin Elisabeth II, die was in een moeilijke situatie. Tiene que tomar una decisión que de seguro va a afectar a la familia real. Ze moet een beslissing nemen die invloed zal hebben op haar familie. Su imagen, Haar imago, la popularidad, de populariteit. el favor del pueblo. En hoe het goed gaat met het volk. Y su madre, En haar moeder, la reina Isabel I, koningin Elisabeth I, le dice a la ex reina Isabel II: zegt tegen Elisabeth II: la única parte divina que tiene Inglaterra es el reino. Het enige heilige gedeelte dat Engeland heeft is het koninkrijk. Cuando tú te pones la corona de reina sobre Inglaterra, Wanneer jij de kroon zet als koningin van Engeland, tú te transformas. dan transformeer jij. Eso es exactamente lo que pasa cuando el Espíritu de Dios viene sobre hombres comunes y corrientes como tú y como yo. En dat is wat gebeurt wanneer de Heilige Geest komt over mensen zoals u en ik, die gewoon zijn. En el momento que el Espíritu de Dios viene sobre Op alguien, het moment dat de Heilige Geest komt, diga conmigo, es transformado. dan wordt diegene getransformeerd. Yo creo que lo de este lado no me escucharon. Ik denk dat u mij niet begrepen Dígale al que hebt. está a su lado, cuando el Espíritu de Dios viene sobre alguien, Zeg, wanneer de Heilige Geest over iemand es komt, transformado, wordt diegene es getransformeerd. movido, Wordt bewogen. es mudado, Wordt es veranderd. cambiado Wordt de una getransformeerd. persona común Van een gewoon persoon a una persona bajo la unción del Espíritu naar Santo. een persoon onder de salving van de Heilige En nuestra Geest. serie del mes de noviembre venimos tocando la llenura del Espíritu Santo. Deze maand hebben wij het over de vervulling van de Heilige Geest. Y lo venimos viendo desde un ángulo En we bekijken het vanuit een hoek bíblico, die bijbels is, pero no muy común. maar niet heel bekend. Porque muchos hemos asociado Want velen hebben que la venida del Señor Jesucristo geassocieerd dat de komst van Jezus tuvo como Christus fin último su muerte en la als cruz. einddoel zijn dood was. Y yo quisiera que todos nosotros captemos muy bien En ik zou willen dat we allemaal la bendición completa. heel goed kijken naar de El complete plan de zegen. Dios no encasillado, Het plan van God niet in een hoekje gezet, fragmentado, gefragmenteerd dividido. of verdeeld. Es un paquete. Het is een heel pakket. La muerte del Señor De Jesucristo dood van de Heere Jezus resuelve nuestra deuda por el pecado. lost ons schuld af, Paga nuestra deuda. betaalt ons schuld. Salda, nos perdona. Het lost het af, het vergeeft La ons. muerte de Cristo De dood van tiene Jezus como primer fin heeft als doel el perdón de los pecados. de vergiffenis van de Pero zonde. no termina ahí. Maar het eindigt hier niet bij. La muerte De dood pagó nuestra deuda. heeft de schuld betaald. Vamos, diga conmigo, soy perdonado. Zeg met mij, ik ben vergeven. Pero no queda ahí. Ahora luego el Señor Jesucristo resucita al tercer día. Maar daar blijft het niet bij. Jezus staat de derde dag op. ¿De qué sirve creer en alguien que está muerto? En waar is het goed voor om te geloven in iemand die dood is? Entonces nuestra fe se basaría Dan en zou ons teoría, geloof in theorie gebaseerd worden. en filosofía. In filosofie. Pero la muerte de Cristo Maar de dood van Christus paga la deuda, betaalt de schuld. pero la resurrección de Cristo, Maar de opstanding van Christus, haber vencido la dat hij de muerte, dood heeft no overwonnen, haber quedado en el niet infierno, in de hel is gebleven, haber vencido al diablo, de duivel heeft haber overwonnen, resucitado, is opgestaan, le dio una nueva vida heeft een nieuw leven para que gegeven, todos los creyentes zodat alle gelovigen fuéramos perdonados, vergeven zijn, pero también maar ook tuviéramos derecho a una nueva vida. recht hebben tot een Diga nieuw conmigo, leven. nueva vida. Zeg met mij nieuw Y leven. por eso En daarom tenemos derecho hebben wij het recht a la vida eterna. op het eeuwig leven. Porque la resurrección de Cristo me Want de garantiza opstanding van Christus que en quien garandeert yo he mij creído tiene ik heb geloofd, poder sobre la muerte. kracht heeft over de dood. Usted no confía en alguien que murió y quedó sepultado. U vertrouwt niet op iemand die gestorven is en Su fe begraven está is basada en gebleven. alguien que murió Uw geloof is gebaseerd y op que iemand die resucitó. gestorven is,
is Jesús opgestaan. tiene poder sobre la muerte Christus heeft de macht over de y dood. garantiza a todo el que cree en En él garandeert ieder die in hem vida gelooft eterna. eeuwig leven. Ahora bien, Nu goed, no se queda ahí. het blijft daar niet bij. Es un Het paquete. is een compleet pakket. Perdón, Vergiffenis, vida nueva. nieuw leven. Y ahora el Señor Jesucristo En de Heere Jezus asciende a los cielos gaat nu naar de hemelen para sentarse a la diestra del om Padre te zitten naast de a Vader. fin de ocupar una nueva posición. Om een nieuwe positie in Diga te conmigo, nemen. tengo Zeg met mij, ik una heb nueva een nieuwe posición positie en Cristo. in Christus. Efesios capítulo 2, versículo 6 dice, Efesiërs 2:6 dice, zegt, y juntamente con él nos resucitó en samen met hem zijn we opgestaan. y asimismo nos hizo, diga conmigo, sentar En zo ook liet hij ons en los zitten lugares in de celestiales hemelsferen en Cristo in Jesús. Christus. Tengo, Ik heb, dígalo, tengo zeg ik una heb nueva posición. een nieuwe positie. Mire, el que está a su lado no me está prestando atención. Degene naast u luistert niet naar me. Usted sí, pero el de al lado suyo no. U wel, maar degene Dígale al naast que u está a su niet. lado, estoy Zeg tegen degene sentado naast u. con Cristo Ik zit en los met lugares Christus celestiales. in de hemelsferen. Estoy sentado con Cristo. Ik zit met Vamos, Christus. dígaselo. Zeg het. Eugene, dígaselo. Eugene, zeg het maar. Mar, dígaselo al que está a su lado. Maar, zeg het maar. Sheina, dígaselo a su hija. Tenemos una nueva. We hebben nieuwe. Me voy por aquí porque la hermana Clara sí me está prestando atención. Zuster Clara luistert wel naar me. Tenemos una nueva posición. We hebben een nieuwe positie gekregen. El paquete Pakket incluye perdón, gaat samen met vergiffenis. incluye Is inclusief perdón, vergiffenis, vida eterna eeuwig y una leven nueva posición. en een nieuwe positie. Tenemos una nueva posición con Cristo. We hebben een nieuwe positie gekregen met ¿Sabe con Christus. qué fin? Weet u met welke einddoel? Para volver a enviar Om al Espíritu Santo de Dios de Heilige Geest opnieuw te sobre sturen su pueblo. over zijn volk. Cuando tú te pones esa corona, te transforma, le Wanneer dijo je- la reina Isabel a su hija Isabel II. Wanneer je die kroon opzet, dan transformeer De jij la misma manera op dezelfde manier que un hombre común y corriente, dat een persoon die en el gewoon momento is, que recibe a op het Jesucristo, moment dat hij Jezus recibe el perdón de sus ontvangt, pecados, ontvangt die vergiffenis, recibe vida eterna, eeuwig leven, está sentado en los lugares celestiales con Cristo, mag zitten in de hemelsferen met para que venga Christus, sobre él el Espíritu Santo. zodat de Heilige Geest kan komen. Así que solamente, Dus alleen, únicamente, alleen el que es lleno del Espíritu Santo degene die gevuld wordt met de Heilige Geest, es restaurada en su vida la unción de reino. wordt de salving van Koninkrijk hersteld. Nadie más. Niemand anders. La venida del Espíritu Santo De komst van de Heilige Geest restaura sobre tu vida herstelt in uw la leven unción de reino. de koninklijke Tú salving. fuiste creado para reinar. U bent geschapen om te regeren. Génesis 1:26. Genesis 1:26. Entonces dijo Dios, hagamos God al zei- hombre a nuestra imagen y semejanza y señoré. Laten we de mens maken naar ons beeld en gelijkenis en laat hem regeren. Señoré, Regeren. gobierne, Regeren. dirija, Leiden. ejerza dominio Macht uitoefenen sobre toda la tierra. over heel de aarde. Así que cuando recibimos a Jesucristo, Dus wanneer we Jezus somos ontvangen, perdonados, worden wij vergeven. recibimos vida eterna, Ontvangen we eeuwig leven. tenemos una nueva We hebben posición een nieuwe positie. y estamos listos para la llenura del Espíritu En zijn we Santo. klaar voor de vervulling van de Heilige Geest. Restaura en ti Het herstelt in la u unción para la que fuiste creado desde el de principio. salving waarvoor u geschapen bent vanaf het En begin. otras palabras, lo que se perdió en el Edén Met andere woorden, wat verloren is gegaan in het Hof van Eden, es restaurado. wordt hersteld. Dios vuelve a la tierra a través de los creyentes God keert terug naar de aarde door middel van de el gelovigen. propósito inicial. Het doel waarvoor ze geschapen zijn. Diga conmigo,
la llenura del Espíritu Santo Zeg met mij, de vervulling van de Heilige restaura en mi Geest vida herstelt in mijn la unción leven de reino. de koninklijke salving. Abra conmigo su Biblia en el libro de San Juan, capítulo 14, versículo 15. We lezen in Johannes 14, vers 15. No quiero ser exclusivo, sino inclusivo. Ik wil inclusief te werk gaan, No es mi intención hacer sentir a nadie excluido del plan de want het Dios. is niet mijn bedoeling om je te laten voelen alsof je niet hoort bij het plan Lo van cierto God. es que yo no tengo autoridad ni ningún derecho Het ware is dat ik geen autoriteit ken of recht para introducir en el reino de los cielos a alguien que no quiere om iemand die niet wil te introduceren in het koninkrijk van o a God. alguien que Dios no admite. Of iemand dat God niet toelaat. Miren lo que dice las Sagradas Escrituras. Kijk wat de Bijbel zegt. Creo que este texto lo hemos tocado tanto que deberíamos saberlo todos de Ik memoria. denk dat deze tekst we allemaal uit onze hoofd moeten weten. Juan capítulo 14, versículo 15 hasta el 18. Dice: Johannes 14, 15 tot met 18. si me amáis, guardad mis mandamientos. Y yo rogaré al Padre y os dará otro consolador. Y esa frase, esa expresión, otro consolador. Die uitdrukking, een andere trooster. La palabra consolador o paracletos en el griego Het woord trooster of parakletos in het Grieks solo aparece 5 veces en todo el Nuevo Testamento. zien we alleen 5 keer in het Nieuwe Testament. 4 veces la utiliza el apóstol Juan aquí en el libro de San Juan 4 keer gebruikt apostel Johannes het hier in y una Johannes. sola vez en primera de Juan capítulo 1 versículo 9 y 10. En 1 keer in 1 Johannes. Mire qué interesante. Kijk hoe interessant het is. El consolador al que se refiere Juan en el libro de Juan De trooster waar Johannes het over heeft in Johannes siempre es al Espíritu Santo. is altijd de Heilige Geest. Pero el consolador que aparece en primera de Juan capítulo 1 Maar de trooster in 1 Johannes 1 se refiere a Jesús. heeft het over Jezus. Porque allí dice: Want daar staat, así que hermano, dus broeders, abogado tenemos para con el Padre, een advocaat hebben wij met de a Vader. Jesucristo el justo. Jezus Christus de rechtvaardige. Mire qué es lo que está diciendo el texto. Kijk wat de tekst zegt. Cuando Cristo asciende, toma una posición de abogado ante Dios por sus hijos ante la condenación del diablo. Wanneer Jezus naar de hemel gaat, neemt hij een plek als advocaat in voor ons. Así que los creyentes, Dus de ¿cuántos gelovigen, son creyentes acá? hoeveel gelovigen Déjenme hebben ver wij las hier? manos. ¿Cuántos han recibido a Jesucristo como Hoeveel Señor, hebben Jezus como ontvangen Salvador, als Heer en como el Rey de Verlosser, su vida? als de koning van je leven? Los creyentes De gelovigen tienen en el cielo hebben in de hemel a un abogado, een advocaat. pero los creyentes Maar de gelovigen tienen en la hebben tierra op aarde al Espíritu Santo. de Heilige Geest. Os rogaré al Padre para que dé otro, Ik zal smeken tot de Vader zodat jullie een otro andere consolador, trooster krijgen. el cual está con Die ustedes met jullie zal y zijn estará en bij u en blijft ustedes tot siempre. in eeuwigheid. Oh, ¿no es eso una gran bendición? Is dit een grote Tenemos un zegen? abogado en el We cielo, hebben een advocaat in de delante hemel del Padre, voor de Vader, el intercesor, de bemiddelaar, nuestro abogado, onze advocaat. el que siempre intercede con nosotros, Hij die altijd voor ons bemiddelt. el ejerciendo el sacerdocio De en el priesterschap cielo. in de hemel Pero uitoefent. aquí en la tierra Maar hier op aarde tenemos un abogado hebben we een advocaat. para que esté con Zodat nosotros hij met ons is. y en nosotros, In ons. defendiéndonos, Ons beschermt. ayudándonos, Ons verdedigt. fortaleciéndonos en nuestras Ons debilidades, bekrachtigt in onze como zwakheden. maestro, Als meester. como guía. Als leidraad. Oh my God, help me, Father. Y os rogaré al Padre para que os dé otro consolador, En ik zal smeken tot de Vader el zodat hij jullie Espíritu een andere Santo, el trooster Espíritu de geeft. verdad, De Heilige el Geest. cual está con vosotros Zodat degene die met jullie para is. siempre, Voor eeuwig. al cual el mundo Die de wereld. entiende por qué no quiero ser exclusivo. Weet u waarom ik niet exclusief wil Pero el zijn? texto dice Maar de tekst zegt. que el mundo, Die de el wereld. que no ha reconocido a Jesucristo, Degene die Jezus niet el heeft que no tiene aanvaard. una vida nueva, Die geen nieuw leven heeft. no lo puede recibir. Kan hem niet ontvangen. No lo puede recibir Kan hem niet ontvangen. porque no le ve, Want hij ziet hem niet. no le conoce. Hij kent hem niet. Cuando el Espíritu Santo le habla, no lo escucha. Wanneer de Heilige Geest spreekt, Cuando el hoort hij hem Espíritu niet. Santo trata con él, no lo Hij entiende. begrijpt hem niet. Pero ¿cuántos de ustedes Maar hoeveel van jullie
han sentido el testimonio del Espíritu Santo hebben de getuigenis van de Heilige Geest gevoeld. entristeciéndose en el corazón Die suyo, verdrietig werd in uw hart. diciéndole, eso es En incorrecto. zei, dit is niet juist. Nadie te vio, Niemand heeft je gezien, pero está mal. maar het is slecht. Y usted no le queda otra más que En je arrepentirse, dient berouw te humillarse. tonen. Y el Espíritu Santo dándole dirección, De Heilige Geest geeft u guiándolo. leiding. El mundo no le puede recibir. De wereld kan hem niet Porque cuando el ontvangen. hombre pecó, Want toen de mens zondigde, pasó a otro reino. ging het naar een andere koninkrijk. Pasó al reino de las Ze tinieblas. gingen naar het koninkrijk der duisternis. Como dijo el pastor Benjamin en el primer culto, Zoals pastor Benjamin zei in de eerste usted no dienst. puede independizarse del cielo U kunt niet onafhankelijk worden van de sin hemel hacerse esclavo de la tierra. zonder slaaf te worden van de El aarde. hombre pensaba De mens dacht que ser libre era hacer lo que él quería. dat vrij zijn is doen wat je wil. Libre Maar no vrij es el que hace lo que quiere. is niet degene die doet wat hij Porque el que wil. hace lo que quiere Want degene die doet wat hij se hace wil, esclavo de sí wordt mismo, slaaf van de zichzelf. sus pasiones. Van de Se verleidingen, hace esclavo de su propio van razonamiento. die eigen Señores, no hay gedachten. cosa más terrible que un narcisista. Er is niks erger dan een narcist. Alguien que su amor propio sea tan excesivo que no le permite admitir error. Iemand waarvan de liefde voor zichzelf zo groot is dat hij denkt dat hij geen fouten Pero maakt. eso es para otro mensaje. Maar dit is voor een andere boodschap. Cuando el hombre se independizó del cielo, se hizo esclavo del reino de las tinieblas. Toen de mens onafhankelijk werd, Y el Espíritu werd hij Santo slaaf van se de tuvo que duisternis. apartar de él. En de Heilige Geest moest afstand nemen. Para ahora, Om nu el Espíritu Santo ha de venir sobre los hijos de de Dios. Heilige Geest kon komen over de Los que han kinderen van God. reconocido a Jesucristo. Degene die Jezus Y hebben yo rogaré al erkend. Padre y os dará otro Ik zal consolador smeken tot de Vader para om que een esté ander con trooster vosotros te para geven, siempre. zodat hij voor altijd El met jullie Espíritu is. de verdad al cual el mundo no le puede recibir. De geest de waarheid die de wereld Porque niet kan no le ontvangen, ve, omdat hij hem no niet le ziet conoce. en kent Pero hem niet. vosotros le Maar u conocéis. kent hem. Vosotros sabéis. U weet. Vosotros le veis, le conocéis. hem, u kent Porque hem. está con Want vosotros. hij is met jullie. Y ahí dijo una promesa. Y estará en vosotros. En hij zal met jullie zijn. No os dejaré Ik zal je niet wees laten. huérfanos. ¿Sabe lo que significa estar sin Cristo? Weet u wat het betekent om zonder Christus te zijn? Estar en este mundo huérfano, Wees zijn op deze aarde. apartado, separado de la cobertura, la protección divina. Apart van de bescherming. Cuando Adán y Eva pecan, Toen Adam en Eva zondigden, descubren que estaban huérfanos, ontdekken zij dat ze estaban wees waren. desnudos, Bloot waren. estaban desprotegidos. Onbeschermd. La desnudez señala Blootheid laat zien vulnerabilidad. dat je zwak bent, Que estás kwetsbaar. expuesto en tus bloches. Je wordt kwetsbaar gesteld. Estás kwetsbaar. Op zijn bloches. Está desnudo. Bloot. Y cuando se habla de desnudez, En wanneer je het hebt over quiere decir bloot, que no tenemos protección. wil dat zeggen dat we geen bescherming hebben. Mire, ¿a quién se le ocurre salir hoy a menos 2 grados Celsius? Wie denkt dat je met min 2 No, graden, usted debería darse un fuerte aplauso. dat je zonder kleding naar buiten kan? Dígase a sí mismo, mi amor por Cristo Zeg, mijn liefde voor me hace Christus vencer staat todo ertoe obstáculo. om alles te overwinnen. Yo no sé en los países del Caribe y de Latinoamérica, Ik weet niet in de Caribische eilanden of de landen in Latijns-Amerika. la gente de mi país tiende a jactarse mucho de lo fieles que son. De mensen in mijn land zeggen dat ze heel trouw zijn. Pero allá cae una gota de lluvia y nadie va a la iglesia. Maar daar valt 1 regendruppel en niemand gaat naar de kerk. Hello. Yo quisiera que usted estuviera aquí a menos 2 grados Celsius, Ik zou willen dat u hier was. hecho hielo, que hay Terwijl que het conducir muy despacio, min 2 is. y ver este grupo de fieles aquí avivando Europa. Dese fuerte el aplauso. La llenura del Espíritu Santo De vervulling van de Heilige Geest. restaura la unción de reino. Herstel de koninklijke salving. Permítame, número 1, explicar Ik zal nummer 1 uitleggen. la posición legal, De legale el positie. derecho legal de reinar. Het legale recht om te regeren. En primer lugar, Ten eerste, en el Edén, in het Hof van Eden, Dios al crear al hombre, toen God de mens schiep,
dice que lo compuso de 2 elementos. hij uit 2 elementen bestaat. El hombre es la composición de materia De mens bestaat uit y de espíritu. lichaam en geest. Y eso es muy importante. En dit is heel belangrijk. Tendemos a pasar esta parte por alto, We zien dit niet, pero el hecho de ser una composición, maar het feit dat we een samenstelling zijn. por ejemplo, Bijvoorbeeld, dice Génesis 1:27. Genesis 1, Esta 27. palabra aparece varias veces en el Génesis 1. Dit woord zien we vaak in Es Genesis la palabra en 1. hebreo, bara, Het Griekse woord bara, que en el hebreo, in het Hebreeuws. que quiere decir crear de la nada. Dat wil zeggen iets maken vanuit het niets. Gran parte de lo que llamamos creación no fue creación. Grote gedeelte wat wij schepping Porque noemen cuando was Dios geen dice a schepping. la tierra, produzca la tierra, Want wanneer God tegen de aarde zegt, laat de aarde produceren, Dios tenía una materia prima. had God al iets Para crear a los árboles tuvo, om de bomen La te tierra. maken, had hij para de crear los aarde. peces tuvo el agua. Om de vissen te maken had hij Produzcan las water. aguas monstruos marinos, peces. Laten de wateren, de Pero vissen. cuando Dios fue a crear el maken. hombre, utilizó la palabra vara, Maar toen God de mens schiep, que gebruikte hij aparece het en woord bara. Génesis 1:27. In Genesis Y 1:27. creó vara En God schiep bara, y creó Dios al hombre. de mens. O sea que Dios tomó de la nada, Dus God nam van het niets, para que se entienda, zodat je het begrijpt. no tomó materia, Hij nam niet iets wat al bestond. tomó de sí mismo Hij nam van zichzelf y creó al hombre. en schiep de mens. En Génesis 1:27, In Genesis ¿qué es 1:27, lo que aparece? wat zien we daar? La creación del espíritu, De schepping van de la mens, creación van de de la parte geest. espiritual. Van Y de en geestelijke Génesis gedeelte. 2:7 En in Genesis aparece la 2:7 creación del cuerpo. zien we de schepping van het lichaam. No sé si me entendió. Algunos estudiosos dicen que hay una repetición en Génesis 1 y en Génesis 2. No. Sommige geleerden zeggen dat het herhaald wordt in Genesis 1 en Genesis 2. Maar Génesis 1 habla de la creación del espíritu. nee. Genesis 1 heeft het over de Génesis schepping 2 van de habla de la geest. creación del cuerpo. En Genesis 2 die van het Génesis lichaam. 2:7 y creó Dios del En God polvo de la tierra, el cuerpo. Uit het stof van de grond, Ahí tomó het materia lichaam. prima. Daar Y nam ahora hij wel Dios iets. pone la parte espiritual, En God legt nu de geestelijke diga conmigo, gedeelte dentro binnen del cuerpo. het Y lichaam. entonces, En dan, paz. Entonces fue el hombre un ser en viviente. dan pas werden wij een levend wezen. Entonces decimos que el hombre es la composición Dus we zeggen dat de mens een samenstelling de is espíritu van geest viviendo en un cuerpo. in een lichaam. ¿Por qué es importante esto? Waarom is dit belangrijk? Porque el único que tiene derecho legal, Want de enige die legale el recht único que heeft, tiene derecho oficial, autoridad genuina officiële recht, para operar en el mundo o en la te werk- dimensión física en la que usted y yo nos encontramos, te gaan in de fysieke wereld, es un cuerpo is een lichaam con un espíritu. met een geest. No, yo no sé si me está entendiendo. Ik weet niet of u mij begrijpt. Veo algunas caras así media diciéndome que sí. Ik zie sommige mensen ja knikken. No sé si es que está sintiendo o es que tiene sueño Ik weet niet of u het o voelt es of que se dat está u cabeceando. slaap krijgt. ¿Por qué es importante entender este concepto? Waarom is het belangrijk om dit te begrijpen? Porque el hombre, Want de mens, y cuando hablo del hombre me refiero a esa composición, cuerpo y espíritu, en wanneer ik het heb over de mens, algunos se preguntan, ¿por qué el vragen zich Señor af, no intervino cuando Satanás tomó el cuerpo de una serpiente waarom bemiddelde God niet op het moment dat Satan het lichaam nam van een para slang tentar a Adán y a Eva? om Adam en Eva te verleiden? Dios desde el mundo espiritual no podía, God vanuit de geestelijke wereld porque kon Dios niet, es un Dios de verdad. want God is een God van waarheid. Dios no miente, Hij liegt niet. el diablo no, De duivel es un niet. tramposo, es padre de Hij mentiras, speelt vals. Hij is vader van leugens. no usa la verdad. Hij gebruikt de waarheid El niet. diablo interviene, toma el cuerpo de una serpiente, tienta a Eva, pero Dios no puede desde el mundo espiritual intervenir, Hij neemt het lichaam van een slang en God kan niks doen vanuit de geestelijke wereld. porque no era legal. Want het was niet legaal om dit te doen. Hello. Hallo. Cuando el espíritu abandona un cuerpo, ¿qué pasa con el cuerpo? Wanneer de geest een lichaam verlaat, wat gebeurt er met het lichaam? ¿Qué pasa? Wat gebeurt er?
muere. die gaat dood. No puede en él haber vida. Er El kan dan geen espíritu lo leven zijn. abandona. De geest verlaat hem. El cuerpo no tiene Het lichaam vida. heeft dan geen leven. Deja de ser un ser Dan viviente. is het niet meer een levend wezen. Y cuando el cuerpo se daña, ¿qué? En wanneer het lichaam kapot gaat, wat dan? ¿Usted entiende ahora por qué es importante el cuerpo? Weet u waarom het lichaam belangrijk is? ¿Por qué es importante el cuerpo para mantenerlo en salud? Om die gezond te maken. Por eso es que Pablo le Te dice, houden. no erréis. Daarom zegt El Paulus, cuerpo es templo del Espíritu maak Santo. geen Y fouten. el que destruye el cuerpo, Dios lo va a destruir a Je él. lichaam is tempel van de Heilige Geest. En wie je lichaam vernietigt, Porque zal la God legalidad vernietigen. descansa sobre un hombre, Want de legaliteit van een mens la rust composición de cuerpo y op de espíritu. samenstelling van lichaam en Si el geest. espíritu se va, Als de geest el cuerpo weggaat, se muere. dan sterft Pero si het el lichaam. cuerpo se muere, Maar als het lichaam el espíritu tiene que De irse. geest moet weggaan. Yo no sé cómo hay gente que vive diciendo, a mí se me apareció el abuelo, el tatarabuelo. Ik weet niet ¡Mentira! hoe mensen kunnen zeggen, oh, tot mij verscheen mijn overgrootopa. Een leugen. Cuando una persona muere, el Wanneer espíritu iemand tiene que irse. Sterft, moet het lichaam, moet de ¿Cómo geest se le weggaan. llama a los demonios Hoe noem je demonen que operan sobre mentira die te werk gaan in leugen para engañar a los hombres, om de mensen te bedriegen? para matar, robar y destruir? ¿Cómo Om se te le llama? stelen, Espíritus te vernietigen. inmundos. Boze geesten. Porque no son de este Want mundo. ze zijn niet van deze No wereld. tienen derecho legal a operar en este Ze mundo. hebben geen legale Ellos son recht. demonios, Ze zijn demonen. son inmundos. Ze zijn boze geesten. No solo porque sean sucios. Niet alleen omdat ze Algunos vies zijn. llaman y la palabra inmundo ha tomado ese matiz, esa interpretación. En dat woord heeft die interpretatie Pero lo genomen. verdadero es que no tienen derecho legal de operar en este mundo. Ze hebben geen legale recht om hier te werk De ahí te gaan. que Daar komt het woord. se hace necesario En is het nodig, la encarnación del Señor Jesucristo. incarnatie van de Heer Jezus. Dios para la salvación, Voor de verlossing. para la Voor restauración, de verzoening. para restaurar el reino al hombre. Om het koninkrijk te herstellen. Dios tiene que hacerlo de forma legal, Moet God het op een de legale manera manier oficial, doen. Officieel. en verdad. Met waarheid. Y será su nombre llamado Emmanuel. En hij zal Emmanuel heten. En, dentro, Hij in. man, hombre. Man in de mens. El, En Dios. El, God. Emmanuel, Dios. Emmanuel. Dentro God de un hombre. in de mens. Dios se hace legal, God wordt legaal. tomando Dios cuerpo Neemt de lichaam. y poniendo en él su espíritu. En legt zijn geest. Por eso a Jesús se le llama el segundo Adán, Daarom noem je Jezus de tweede porque el primer Adam. Adán Want de eerste no tuvo papá, had geen vader. vino de Dios. Hij kwam van God. El segundo Adán, Jesucristo, De tweede Adam, Jezus Christus, tampoco tuvo papá, had ook geen vader. porque era la semilla de Want Dios, het was Gods zaad. venía de Dios. Hij kwam van God. Algunos de ustedes vieron cuando de manera profética se estaba orando por nuestro hermano Esli y nuestro hermano Ibrahim. Sommigen van jullie zagen toen we aan het bidden waren voor onze broeder Ibra en Esli. Cuando nació el primogénito de nuestra hermana Cristina, no era por ello que estábamos orando, era por su mamá. We waren niet voor hen aan het bidden, maar voor de moeder. Yo le pedí permiso a ella para poder compartir En ik heb toestemming qué fue lo que gevraagd pasó con ella. om te kunnen delen wat er met haar gebeurd is. Nuestra hermana Cristina Onze zuster Christina tuvo un problema cuando tuvo a su primogénito. kreeg een probleem toen ze haar eerstgeborene kreeg. ¿Sabes cuál fue? Weet u welke die was? Se mezcló la sangre del hijo con la de la madre. Het bloed van de zoon werd gemengd met die van de moeder. Y el cuerpo de ella En haar lichaam interpretó interpreteerde que había un órgano, un agente que no le pertenecía a su cuerpo. dat er iets was in haar lichaam die niet Y daar se preparó behoorde. para defenderse, creó anticuerpos. En die heeft zichzelf verdedigd. Oiga bien, Luister goed. porque Want la sangre de los niños, het bloed van de kinderen, y van aquí de lo que vemos jongens, es la gloria, van de kinderen, la sabiduría, en hier zien we wijsheid, el glorie, poder de Dios. de kracht van God. Porque Dios desde que creó a Eva, Want vanaf het moment dat God Eva lo schiep, hizo pensando en que un día
dacht hij al Él dat op een dag mismo hij zelf vendría sobre la tierra. zou komen op He aquí aarde. el Cordero de Dios, Hier het lam van God, sacrificado desde antes de la fundación del mundo. geslacht voor de schepping van de wereld. Cuando una mujer queda embarazada, su criatura nunca se mezcla con el de la madre. Wanneer een vrouw zwanger wordt, dan mengt het bloed zich nooit met die van de moeder. En el caso de nuestra hermana Cristina, se mezcló. In het geval van onze zuster Y Christina ella wel. creó anticuerpos y su sistema inmunológico se afectó. Zij vormde antistoffen Porque en hierdoor werd ahora haar immuunsysteem aangetast. Su propio cuerpo la defiende contra ella misma. Want haar eigen lichaam verdedigt haar van zichzelf. Esto revela Dit openbaart cómo fue que Dios mismo hoe God zelf fue depositado en el vientre de María in de baarmoeder van para Maria Dios werd gelegd, nacer, zodat hij geboren kon worden. no por la semilla, Niet door de zaad no por el esperma de un hombre, of de spermacel van een man, sino que como dijo María, maar zoals Maria ¿y zei, cómo será esto? en hoe zal dit Pues no zijn? conozco varón. Ik ken nog geen El man. ángel Gabriel, el arcángel Gabriel le dijo, En engel Gabriel el zei, Altísimo te de cubrirá, Allerhoogste zal je porque bedekken. nada es imposible para Dios. Want niks is Y vas a onmogelijk quedar voor God. embarazada. Je zult zwanger Dios va a worden. usarte a ti para buscar un cuerpo, God zal jou pero gebruiken. Dios va a poner el espíritu God zal de geest leggen. para que nazca Emmanuel, zodat Immanuel Dios zal con geboren nosotros. worden. God met ons. el cuerpo de Jesucristo. Het lichaam van Jezus Hizo legal la intervención de Dios en la tierra. maakte legaal dat hij hier op aarde kon zijn. ¿Está conmigo? Bent u het met me eens? ¿Por qué vino Jesús a la tierra? Waarom kwam Jezus naar de aarde? Vino para de forma oficial Hij kwam op perdonarnos, resucitarnos, darnos vida eterna, te vergeven, darnos eeuwig una nueva leven te posición geven. y restaurar En te herstellen. el fin último, Het uiteindelijke doel. el propósito final, Het doel. el clímax del programa de Dios Het hoofddoel. era De hoogtepunt. derramar de nuevo Opnieuw. al Espíritu Santo sobre la De tierra. Heilige Geest laten Porque cuando neerdalen Adán y op Eva aarde. pecaron en el Edén, Adam en Eva zondigden. Dios se apartó, Nam God pues afstand. Dios no puede habitar God kan niet wonen. donde pertenece esa persona a un reino de tinieblas. Waar je behoort tot het koninkrijk des duisternis. Hello. Hello. Por eso el mundo no le puede recibir. Daarom kan de wereld Por eso hem el niet mundo no le ontvangen. conoce. Daarom kent de wereld Por eso el hem mundo niet. no le ve. Daarom ziet de wereld hem niet. Porque Want pertenece, ze behoren, y yo y usted en u en ik, pertenecíamos a otro reino. behoorden tot het Hasta que andere vinimos al koninkrijk. reino de Tot we Jesucristo. kwamen tot het koninkrijk van Jezus Arrepentíos. Christus. Toon El berouw. reino de los cielos Het koninkrijk der se ha hemelen acercado. is nabij. En el Edén lo que vemos es Wat we zien in het hoofd van Eden, la unción, el De derecho salve. legal de reinar, het legale recht om te el regeren, propósito de su existencia, het doel reinar sobre todo lo que Dios ha hecho. te regeren over alles wat God heeft Hagamos al gemaakt. hombre a nuestra imagen y semejanza y señoré. Laten we de mens maken naar ons beeld en gelijkenis en laten hem En regeren. otras palabras, Met andere woorden, vamos a crear al hombre laten we de mens maken para que reine. om te regeren. En el Génesis vemos In Genesis el zien wij propósito de la creación, dat het doel van de schepping pero también vemos dat is, maar ook zien la we caída, de val, la alta traición de Adán y Eva, de overtreding van Adam la en rebelión Eva, del hombre contra el de Padre, rebellie van de mens tegen contra de el vader, rey, de koning. y se independiza, En ze hebben zich onafhankelijk pero sin verklaard. saberlo, Zonder te se weten hace esclavo worden zij slaaf del reino de las van het tinieblas. koninkrijk des duisternis. Así que vemos el propósito de la Dus creación we zien het doel van de y schepping vemos la caída, en we zien de val. el reino perdido. Het koninkrijk die verloren Pero luego gaat. vemos Maar daarna zien wij el pago. dat het betaald Jesús wordt. restaura el reino, Jezus herstelt het koninkrijk. derrama el Espíritu Santo Hij laat zijn heilige geest para neerdalen legalizar om legaal te el maken reino de het Dios koninkrijk van God a través de su pueblo. door middel van zijn volk. El derramamiento del Espíritu De Santo vergroting van de heilige geest no es otra cosa más is niks anders dan que la restauración de herstelling del propósito de reinar sobre los hombres. van het doel om te regeren over de Así mens. que la llenura del Espíritu Santo Dus de vervulling van de heilige geest empodera, bekrachtigt, capacita, geeft capaciteit, restaura herstelt, la unción de reino. de salving Ahora, cuando van yo hablo de koninkrijk. reino, Wanneer ik het heb over por koninkrijk, favor,
No piense en dinero. Denk alsjeblieft niet aan geld No piense en posesiones materiales. of materiële dingen. Cuando se habla de reino, Wanneer je het hebt over koninkrijk, estoy hablando de la manifestación heb ik het over de de manifestatie Dios a través de nuestras vidas. van God door middel van ons El leven. Espíritu Santo de Dios viene sobre sus hijos De Heilige Geest van God komt over para zijn kinderen restaurar la autoridad, om de autoriteit te la que Adán herstellen y Eva perdieron, die Adam en Eva hebben verloren. el derecho legal que Het legale perdieron. recht die ze hebben El verloren. Espíritu Santo la De restaura, Heilige Geest herstelt la het, renueva. vernieuwt het. Usted fue creado U bent geschapen para reinar. om te regeren. Permítame explicárselo. Sta me toe om het uit te leggen. Segunda de Corintios 2 Korintiërs 5. 5. Muchos de ustedes conocen muy bien el 17. Velen van jullie kennen 17 heel Se lo goed. sabe de memoria. Je kent het uit je ¿Verdad que hoofd. se lo sabe de memoria? Niet waar? De manera que si alguno está en Cristo, Als iemand in Christus is, es una nueva nieuwe vida. schepping Es una nueva criatura. ben je. Las cosas del pecado pasaron. De oude dingen zijn voorbij. Todas son hechas nuevas. Alles is opnieuw gemaakt. Si usted sigue leyendo Als u verder y gaat llega al lezen versículo 20, dice: en u komt tot vers 20, así que, staat er zo diga conmigo, dus, somos zijn wij embajadores ambassadeurs en nombre de Cristo. in de naam van Jezus. Como si el mismo Dios Alsof God zelf rogara a través de todos nosotros smeekt door middel van ons para reconciliar al mundo con Dios. om de wereld te verzoenen met God. O sea, Dios mismo Dus God zelf está en la vida de cada is creyente in elk gelovige para hacer que el hombre que no le conoce om se te acerque a Él. maken dat wij hem benaderen. Permítame explicar algunos conceptos importantes. Sta me toe om belangrijke concepten uit te leggen. Embajador. Ambassadeur. ¿Qué es un embajador? Wat is een ambassadeur? Si usted se va a la historia de la diplomacia, Als u kijkt naar de geschiedenis van diplomatie, se dará cuenta zult u zien que tanto los egipcios, dat zowel de el Egyptenaren, imperio asirio, Assyrische imperium, inclusive los judíos, zelfs de Joden, tenían embajadores hadden y ambassadeurs tenían diplomacia. en diplomatie. Pero fueron los griegos en el siglo V antes de Jesucristo que codificaron el término de embajador. Maar het waren de Grieken die de oorsprong daarvan hebben gemaakt. En conclusión, los griegos y luego los romanos que tomaron cuando conquistaron el imperio griego, De Grieken, toen de Romeinen, toen ze het Griekse usted sabe que todos los koninkrijk veroverden, filósofos trascendentes fueron griegos. alle filosofen waren Grieken. Los romanos toman la literatura griega De Romeinen nemen de Griekse y le parece literatuur tan, over tan alta, tan sofisticada, tan inteligente en ze vinden het zo wijs y la ponen en práctica. en brengen het in praktijk. ¿El embajador quién es? De ambassadeur, wie is dat? El embajador en el orden, en la jerarquía de la diplomacia, el nivel más alto. Het is de hoogste niveau. Un embajador Een ambassadeur es el representante is de vertegenwoordiger de un reino, van een koninkrijk, de una cultura van een y cultuur, del mismo rey. van de koning zelf. Cuando alguien quiere hablar Wanneer iemand wil con spreken el presidente met de president de una nación van een natie en otra in nación, een andere natie, hablar con el embajador en esa nación equivale a hablar con el mismo presidente. spreken met de ambassadeur is hetzelfde als spreken met de president. Hello. Hallo. El embajador representa al De presidente. ambassadeur vertegenwoordigt de El president. embajador representa al país. De ambassadeur vertegenwoordigt het El land. embajador es quien tiene el derecho legal, Hij is degene die de legale la recht heeft. autoridad legal, Legale autoriteit. para hablar en nombre del presidente Om te spreken namens de president. al que él representa. Tot wie hij behoort. ¿Qué es una embajada? Wat is een ambassade? Una embajada Een ambassade es un pedazo de tierra is een stuk grond de un país van een land en otro país. in een ander land. Déjeme ilustrárselo. Sta me toe om dit te illustreren. Ustedes conocen muy bien la historia de Julian Assange. Jullie kennen het verhaal van Julian Assange wel. Quizá el nombre no le diga mucho, Misschien zegt zijn naam niks. pero Julian Maar Julian fue el fundador de Wikileaks. was de stichter van Wikileaks. Ahora sí le suena. Nu klinkt het wel. Y publicó en el año 2008 In het jaar 2008 publiceerde hasta el hij 2010 miles
tot de 2010 documentos sobre la guerra de Irak duizenden documenten over de oorlog van y Irak sobre los conflictos diplomáticos. Usted no necesita recordar todos esos detalles. Pero el en de caso es conflicten. que en el 2010 In 2010 empieza a salir Estados Unidos komt de Verenigde Staten a pedir la extradición de Julian Assange, que está en Inglaterra, en vraagt Julian Assange, die in Engeland is, que lo metan preso dat hij gevangen y genomen que moet se lo manden a worden Estados Unidos. en dat hij naar de Verenigde Staten gestuurd moest worden. Suecia acusa a Julian En Zweden de que supuestamente había violado a 2 mujeres en die Suecia. klaagt Julian aan dat hij 2 vrouwen heeft verkracht, Entonces zogenaamd. Suecia pide, mándenme ese hombre. En Zweden zegt, stuur die man. Y como si fuera poco, En alsof het niet klaar is, Australia genoeg is, pide que se lo extraditen también. vraagt Australië hetzelfde. Ahora mire bien el panorama. Kijk nu naar de panorama. Inglaterra, Engeland, Estados Unidos, Verenigde Staten, Suecia Zweden y Australia en Australië pidiendo la vida de ese hombre. vragen om het leven van Porque deze él man. había publicado muchos documentos de Want hij gobierno. had vele que los documenten comprometían. gepubliceerd. ¿Y usted sabe lo que hace Julian Assange? En weet u wat hij doet? Va a la embajada de Ecuador. Hij ging naar de ambassade van Ecuador. A la embajada de Ecuador en Inglaterra, en Londres. In Engeland, in Londen. Y en ese entonces el expresidente Correa En de ex-president Correa le da asilo político legal a Julian Assange. geeft hem dat hij daar mag blijven. Hello, Hello. Gran Bretaña amenaza En dat is een grote. irrumpir en la embajada de Ecuador. Dat hij naar daar is gegaan, naar de ambassade van Ecuador. Miren esto, miren Maar kijk esto. naar dit. Estados Unidos, De Verenigde la potencia Staten. más grande del mundo. De grootste macht van de wereld. Inglaterra, Engeland. Suecia, Zweden. Australia, el continente Australia. de Australia, Continent van Australië. todo del primer mundo, Allemaal van de eerste con wereld. toda la autoridad en la Met tierra, alle autoriteit op aarde. amenazando a un pedacito de tierra En waarschuwt een stuk land. que no está en Ecuador Die siquiera, niet eens in Ecuador está is. en Londres, Maar in Londen. diciéndole a Ecuador, En zegt tegen Ecuador. a ver, perdónenme los ecuatorianos, hoy todos somos ecuatorianos. Vandaag zijn we allemaal Hoy estamos Ecuadorianen. orando para que Ecuador le gane goleada a Qatar. We bidden zodat Ecuador Ay, wint. eso quería ver yo, si van a venir al culto de las 5. Es una broma. Sin faltar al respeto, pero creo que Ecuador, si no es el más pequeño de todos los países de Sudamérica, Ecuador is het kleinste land van heel Zuid-Amerika. no sé si Guyana, pero está entre los Ik más weet niet of ik pequeños. het mis heb, maar hij is één van de kleinste. Un país pequeñito Een klein land. tiene una embajada Heeft een ambassade en Londres, in Londen. un pedacito de tierra, Een stukje land. y ahí está Julian En Assange. daar is Julian Assange. Y Estados Unidos En Verenigde Staten no puede. kan niks doen. Inglaterra Engeland no puede. kan niks doen. Suecia Zweden no kan puede. niks doen. El continente de Australia Het continent van Australië no puede kan niks doen. entrar en una casa Om in een huis te komen. para meter preso a un hombre Om een man que ha puesto el mundo de cabeza. gevangen te ¿Sabe usted por nemen. qué? Weet u waarom? Porque Julian Assange Want Julian Assange estaba en la embajada de Ecuador. was in de ambassade van Es un Ecuador. pedacito de Een tierra stukje land de un país van een land. en otro país, Stuk grond en van een donde land el in een ander embajador land, waar de ambassadeur el embajador en Londres de Ecuador in Londen van Ecuador tiene jurisprudencia, juridische macht tiene heeft, autoridad autoriteit para heeft decirle a los Estados om Unidos: tegen de Verenigde Staten por te esta zeggen, puerta usted no puede entrar. je kan hier niet Tiene binnenkomen. autoridad para decirle al mismo país, Je hebt de autoriteit om a la tegen het misma land te reina: zeggen, de koningin, usted no puede entrar por esta puerta. komt hier niet binnen. Aquí mando yo. Ik heb hier de macht. Así también. Zo ook. La Biblia dice: Zegt de Bijbel. somos. We zijn. No. Si yo fuera usted, yo hubiera estado de pie diciendo: somos We zijn embajadores
En nombre de Jesucristo. Ambassadeurs in de naam van Jezus. Aleluya. Halleluja. Con la autoridad, Met de con la autoriteit. jurisprudencia, Met de juridische. por haber recibido a Jesucristo, Omdat we Jezus para el hebben perdón, ontvangen. De por haber vergiffenis. recibido vida nueva Omdat we nieuw leven y hebben una nueva ontvangen. Een posición, nieuwe positie. sentado en el cielo, We zitten in de para hemel. recibir, diga conmigo, recibir Om al Rey de Reyes, de koning que ha venido a morar en la vida de cada uno de ustedes, in één ieder van y jullie. por su presencia, Voor zijn aanwezigheid. morando en su vida, In uw leven. como casa, Als como huis. tabernáculo. Somos templo del Espíritu Santo. We zijn tempel Dios van ha de Heilige venido a Geest. morar en la vida de cada uno de God ustedes is komen wonen. para hacerle Om embajadores te maken. en nombre de Jesucristo, in de naam van Jezus. para decirle al diablo Om de duivel te y zeggen. decirle al infierno En de hel. y decirle a la muerte En de dood. y a la enfermedad En de y a la ziekte. miseria. En de miseria. Por esta puerta Door deze tú no deur puedes entrar. kom je niet Yo binnen. tengo la autoridad, Ik heb de yo autoriteit. tengo el derecho, Ik heb het recht tengo la jurisprudencia del cielo van de hemel. para atar Om vast te y nemen. En desatar. te ontbinden. Si le va a dar el aplauso, déselo fuerte. ¿Sabe usted con qué autoridad se le cubrió a los embajadores? Weet u met welke autoriteit de ambassadeurs hebben gekregen? Pregúnteme, ¿con qué? Zeg met welke. No, si ustedes no me preguntan, no le digo. Als u het niet vraagt, zeg ik het niet. No los oigo. Con inmunidad. Met immuniteit. Onschendbaarheid. Onschendbaarheid. Inmunidad. Onschendbaarheid. Dígaselo, jurista. ¿Cómo? Eso mismo. Hoy es domingo. Se pueden usar esas palabras. ¿Usted sabe lo que significa inmunidad? Weet u wat onschendbaarheid betekent? Si usted busca ahora mismo, como lo hicimos nosotros. Als u het opzoekt zoals ik het Hermano heb Winston fue y buscó la palabra de esta mañana. gezocht. Y en la descripción de Holanda dice: En in de beschrijving van Nederland staat er: la inmunidad onschendbaarheid protege beschermt a todo diplomático, embajador, elke ambassadeur de aún las leyes del mismo lugar donde vive. zelfs de wetten van de plek waar hij woont. El embajador es revestido de inmunidad, De ambassadeur wordt bekleed met onschendbaarheid. no para que se le juzgue por lo que hace o no hace, Niet om berechtigd te worden voor wat hij doet of niet pero a doet. una persona se le reviste de inmunidad para Para no un tener persoon- ningún obstáculo en las labores que él tiene que hacer. Krijgt dat om geen Oh my obstakel te God. ervaren in de dingen die hij moet doen. En holandés dice zorgloos, para que sin ningún trabajo, para que nada se le impida. Zodat zorgeloos hij alles kan doen wat hij moet doen. Al embajador se le cubre de inmunidad De ambassadeur para krijgt onschendbaarheid facilitarle el trabajo que él tiene que hacer. om het werk mogelijk te maken die hij moet ¿Y verrichten. usted sabe cuál es el trabajo de todo embajador? Weet u wat het werk is van elke ambassadeur? Dos cosas. Twee dingen. Dos cosas. Twee dingen. Las funciones fundamentales de todo embajador son dos cosas. Twee dingen. Número uno, Nummer 1. representar al país, al gobierno, al Het land, presidente de president vertegenwoordigen de donde él viene. van waar hij vandaan komt. Dígale al que está a su lado, tú eres embajador del Zeg reino de tegen los degene naast u, cielos. u bent ambassadeur van het Tú koninkrijk eres la der hemelen. representación visible. U bent de vertegenwoordiging. Con todo respeto, sin ninguna, pero lo que la Biblia dice, tú eres el representante de Dios. U bent de vertegenwoordiger O sea, van God. tú eres el instrumento donde Dios ha venido a vivir. U bent het instrument waar God is komen Oiga, la wonen. llenura del Espíritu Santo. De vervulling van de Heilige Ay, por Geest. favor, no se equivoque. Alsjeblieft, No heb es het para niet que se mis. te ericen los vellos. Het is niet zo dat je kippenvel krijgt. No es para sentir cosquillitas. Het is niet om vlinders te Ni voelen. para dar vueltas. Of rondjes te Mire, draaien. usted puede dar toda la vuelta que usted quiera. U kunt het doen. Si usted quiere, Als salga u wil. ahora mismo y dele las 7 vueltas como le dio el pueblo a Jericó. Draai 7 rondjes om het gebouw als Y u cuando wil. prediquen, salga brincando. Haga lo que usted quiera. Doe wat u wil.
Pero la llenura del Espíritu Santo es mucho más que Maar de eso. vervulling van de Heilige Geest is veel meer dan dit. ¡Woo! Es para que representes. Het is zodat u Cuando alguien se acerque a ti, vertegenwoordiger bent. sepa que usted es el mediador. De Usted es el bemiddelaar. representante de Dios en la De tierra. vertegenwoordiger van God hier op aarde. Dios no podía desde el mundo espiritual, God komt van de no geestelijke porque no wereld. tenga el poder, Niet omdat hij niet het pero macht had. Dios, que es un Dios de Maar verdad, God is een God van un Dios waarheid. real, Een werkelijke God. que no Die miente, niet liegt. lo estableció soberanamente Hij así, bevestigde het zo. porque Dios comparte Want hij deelt su gloria, zijn glorie. su autoridad, Zijn autoriteit. la delega sobre hombres de carne y hueso como tú y Met yo. mensen zoals u en ik. Ese es el corazón de Dat Dios. is het hart van God. Yo no me explico Ik cómo no servir a un Dios así. kan me niet voorstellen No hoe me we God cabe en la kunnen cabeza dienen. cómo vivir en las tinieblas Hoe kan je leven in duisternis? cuando Dios Terwijl God te llama para bendecirte, u roept om je te para zegenen, om salvarte, je te verlossen, para honrarte om je te y eren. para darte parte en su cielo, en u en deel su te geven reino. in zijn koninkrijk. El Espíritu Santo vendría De Heilige Geest zal para hacerte el komen embajador, om je ambassadeur para te que maken. Dios Zodat God llegar a la gente, zal komen para tot de representar a mensen. Dios donde quiera que estás, God of de en la casa, en el trabajo, en la calle, en la escuela. straat, op school. Cuando alguien quiere hablar con Dios, Wanneer iemand met God wil se acerca a ti praten, y te dan dice, gaat hij ora tot por u mí. En zegt, bid voor mij. Oh, cuando alguien te dice, ora por mí, lo estará diciendo en otras palabras, pero eso es lo que quiere decir. Habla con Dios por mí. Praat met God voor mij. Ustedes no conocen gente que dice, usted está conectado con Dios. Je bent verbonden met God. Dígalo, sí, Zeg ja. yo soy su embajador aquí en la Ik ben zijn tierra. ambassadeur hier op aarde. La función número uno De functie nummer 1 es representar a Dios. is God vertegenwoordigen. La función de todo embajador es De functie van elk representar ambassadeur el país is het land vertegenwoordigen. La cultura. De cultuur y la persona del rey, en de persoon van de koning. desde donde viene. Van waar hij vandaan Pero en komt. segundo lugar, En ten tweede, póngale queso a esto, por favor. luister goed alstublieft, Es tramitar is la ciudadanía a todo extranjero que quiera recibir el derecho legal de venir a vivir a su país. verblijfsvergunning usted no me geven aan entendió. ieder die wil komen wonen in dat land. ¿Sabe que el embajador, De ambassadeur, por ejemplo, ya que bijvoorbeeld tomamos en Ecuador, en Inglaterra, Ecuador, cuando algún inglés wanneer een Engelse man quiere ir a vivir wil a gaan Ecuador, wonen in Ecuador, va a entrevistar al embajador moet hij naar de ambassadeur de Ecuador en Londres, in Londen. porque el embajador Want de ambassadeur tiene la autoridad heeft de autoriteit de darle la ciudadanía. om verblijfsvergunning te geven. Así también Of een paspoort. Zo todos los creyentes alle gelovigen como embajadores als ambassadeur tenemos la autoridad hebben de de autoriteit tramitar om la ciudadanía de paspoort a todo el que pertenece al reino de las tinieblas, van een ieder die bewoont pero que in quiere koninkrijk pasar duisternis, a ser parte wil deel zijn del reino van het koninkrijk de los cielos. O levante sus manos y diga, yo soy embajador del reino de los cielos. Vamos, levanta tus manos y dale gloria a Dios. Llena este lugar.